C'est pour ça je t'ai dit عدلان، قلت لك لازم les locaux، حنا les locaux لازم نعاونوهم، ماشي نقولوا non ما تقدرش. علاه ما نقدرش؟ Tout est possible في الدنيا هذه، tout est possible، tout est possible. علاه ما نقدرش؟ Quand tu vois بالك يقول لك حنا un dicton، يقول لك حنا لازم تعاون واحد كي ما يقدرش، لازم تعاونو، لازم تعاونو. دوك même تشوفوا هذا il a des difficultés، contraire انت ما تروحش تكسروا، عاونوا عاونوا. بالك je sais pas واش راك خاسر كي تعاونوا، تعاونوا عبايش انا ب des paroles، واش راك خاسر؟ Tu vas rien gagner toi. عاونوا ب des paroles، parce que قلت لك on a des bons jeunes، بصح حنا toujours on a هذيك la réflexion تاع locaux، ما عندناش. علاه ما عندناش؟ علاه ما عندناش؟ شكون قال سليماني كان كي كنت نلعب انا في الجزائر، quand je jouais en Algérie، ولا سوداني ولا بالكلام ولا حليش ولا ما كانوش؟ Aussi كانوا des joueurs normal، بصح mais après عطاو لهم les chances، عاونوهم الناس، عاونوهم. Contraire كي تشوف joueur، un bon joueur qui sort du lot، عاونو. ماشي تقول non ما عندناش les locaux، parce que انا نسمع بزاف هاد الامور، non حنا les locaux، non ما عندناش. حنا ما عندناش les locaux؟ حنا منين جينا؟ Oui، حنا منين جينا؟ مين جاو هاد les joueurs؟ مين جاو؟ جينا ما جينا من des quartiers algériens aussi. هذا واحد ال message اللي حاب نجوزو la jeunesse algérienne، peuple en général، peuple en général، لازم تعاونوه. ماشي ما عندناش، ما عندناش، ما عندناش. حنا ولاد بلادك عندنا. انا نشوف كنت في البرتغال، des joueurs normal في البرتغال، des joueurs normal. اني نشوف عندنا، لعبت en Algérie، لعبت في البرتغال، اني نشوف ولعبت نلعب في اني نشوف la différence، اني نشوف les joueurs، on a des meilleurs joueurs que والله راني نقولها parce que c'est vrai، on a des meilleurs joueurs، mais eux عندهم حاجه، ils les poussent هما. Tu fais un bon match، il y a des joueurs، tu fais un deux matchs، ils commencent Real Madrid، Barcelone، ça donne envie de continuer. بصح انت jeune 19 ans، 18 ans، 17، يجي يقول لك non احنا ما عندناش les locaux. T'entends que ça، t'entends que ça، que ça. Le jeune après il va se persuader بلي ما كاش، بلي صح هما والو. Non، oui، au contraire، poussez ولد بلادك، واش راك خاسر انت؟ ولد بلادك poussez، ولد حومتك، خوك، صاحبك، ولد بلادك، جارك من الولاية تاعك، من حومتك، عاونوه عاونوه. On est tous algériens. Des fois je vois des trucs. Ah, parce que l'autre il est algérois, l'autre il est oranais، l'autre il est sétifien. Non، on est algérien nous. انا دوك راني في البرتغال، راني في l'Angleterre. Je représente moi l'Algérie، je représente pas Alger moi. Soudani représente l'Algérie، je représente pas Chlef. L'autre représente Tizi Ouzou، représente pas. On représente l'Algérie. Nous, on est dans la mentalité تاع ah l'autre algérois، ah l'autre sétifien، ah l'autre. C'est quoi ça؟ Nous, on est algérien. Pousse. انا Alger. انا ça me fait plaisir نشوف واحد من تلمسان. Ça me fait plaisir انا نشوف واحد من تبسه، نشوف واحد من ادرار، نشوف واحد بشار يلعب في grand club. C'est وليد بلادي هذا، ماشي يسكن في ادرار. وليد بلادي، وليد بلادي. تقوليش انا انت بشاري ولا انت algérois ولا انت oranais. Non، انا وليد بلادي، pousse-les، poussez-les pour. Y a pas de barrière. لازم تعاونهم moralement، تعاونهم بالهضره. دوك انا joueur، je sais toi aussi t'es joueur، عندنا تيجي واحد t'as fait un mauvais match، يجي واحد يقول لك t'as fait un mauvais match منا tu mérites pas، ولا يجي يقول لك non، t'as fait un mauvais match، mais la prochaine fois tu vas faire ça، c'est mieux ça، pas tu mérites pas. T'as compris؟ Non. On peut tous passer par un moment. Mais c'est sûr، c'est sûr، c'est ça le foot. C'est ça le foot، c'est ça le foot. Un défenseur, il peut pas toujours défendre bien. Un attaquant، il peut pas toujours marquer. C'est ça ce qui manque. لازم يعاونوا les jeunes، لازم يعطوا لهم confiance. يعطوا لهم confiance، c'est ça. دوك واحد يحب يولي médecin، مد له confiance باش يولي médecin. واحد يحب يولي footballeur، fais-lui confiance. واش راك خاسر moralement؟ ماكش راك تخلص عليه دراهم. Moralement pousse.